Ako rin. Magkakanta ng tatlong bibi. Simulan ko na. May tatlong bibi akong nakita. Mapayat, malaki mga bibi. Ngunit ang isa, sa likod ang isa. Siyang ito na nagsabi ng kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang ito na nagsabi ng kwak, kwak. Wow!